setting. Isihloko setting Jumayeli as prophet. Asifunde. Ekaloku umzalwane uyakunikela umzalwane. Asibuyise. Unikele umntwana. Bakungabantwana bavumelana nebasa. Bababulise. Nithiywe ngabantu bonke ngenxa yegama. Ke onyamezela. Amen. Njengoba ningumshumayeli namhlanje andizoshumayela kodwa ndimbulise umongameli abadala basekhaya bathi kulo umongamelikazi ikomiti yakhe omamabona umvelelikazi usihlalo lentombi zakhe imanyano lolutsha nabantwana jikeni kwelabo ngelihle igama lenkosi Yesu Kristu. Mani bazali Order that. Mthetho wami wakho mkhulu. Andikhathali noba engalaleli. Kodwa ngoneni ufaka ngiphi hleze uqali ufake ngiphi ndakunyathela abantu. Abashumayeli basendlini nawo banabankulu nabo njalo nje kubeka izinto endleleni zabo kwabacaciselisi uThixo akuba licaciswe namhlanje. Ngicela-ke bahlatyelelwe elowinkulu lakhe ezingaphambili kodwa phaa kuthi ukuba ngaba emamondweni kukho umsebenzi okhoyo wazibabisa amadodelana phaya ngasemnyango bawuyathatha kuhlala ithebula semamondweni izawuthi xa ifaka ubhekile iqale ithebula semamondweni ukuze xa iphelayo iyogqibela kwelaa thebo labanyabusi. Ndiyaqonda uba izawubona hlobo ndihlele mnyango mna ndindayibhekile ezawungena ijikeleze ikuyogqibela kumnjengexhego nalapha kwendawo namhlanje. Hlabela uzomshumayeli.
bajonge i-downfall yethu balindele usibona sisiwa ukwenzele xa siyiwe azosihleka basibuze uba njani kanti wena uyakhonza uphi kanti lo Yesu usoloko usixhasela ngayo uphi lo Yesu wena uqamelele ngayo uba njani wena kodwa uyakhonza kodwa ke uYesu uyasithembisa uthi onyamezele abantu basekuphileni osindisa andinguye kumshumayeli ndingasokuye nesithethu kodwa ke ndibiziwe ngumongameli nami apha namhlanje njengoba ke njengomntu oncubileyo ke ukhona ke umntu ephendula ufonzayo udabisi wami wathi umba wandihlalisa phantsi ndingekancubi wandibuza uba mntanam uredi na ngale jeni uzayithatha uba ayikho lula le jeni uzofumana ii-challenges ezizovakala nokholo lakho uredi na mntanam uba ulandela uThixo ayondlelulula ewe luzaba bahle umfomzeni nincubile kodwa mntanam ayondlelulula ukulandela uThixo uredi na wena mntanam for lonke ndamphendula ngesithi mna dabawo ndiredi ndiyazazi ii-challenges ezizawufika njenganje ndikhethe uba mandikhonze ndisiniswe kodwa ndiredi ndizawuthandaza uThixo elisibindi uba andiphe isibindi ndifeyise ii-challenges ezizawufika ngale jeni ndizayithatha into endizayicela kuni namhlanje ka-Afrika Mahle njengoba sizongena kwipasika ndicela nje ukuthi ba ii-challenges zizawuba khona sime apha nje amsho nolutsha nabo ndingaphendula nento ndizayithetha njengoba sime apha njena besinabantu besikwazi ukuthi ngee-weekends sispendi ii-minutes kuyokonwatya kodwa ke ngoku akumnandanga kuba ngoba kaloku thina sikhethe ulandela uThixo ngoku isinto esikapha akasafumaneki ngomgqibela akasafumaneki ngecawe ukhethe uba aze apha ecaweni azolandela uThixo aba-understand ke ngoku abanye abantu ezo zinto ezinjalo into endimcela yona namhlanje njengoba sizongena ii-challenges ezizawukhona ndicela siyazi sonke uba indlela elandela uThixo ayikho lula uYesu apha asilahlekisi akasixokiseli usixeleli inyani uba ukuba niyandilandela noba neentshaba kodwa kaphinde sithembise athi ukulandela
kubavangeli ndize kubadala bonke.